Ngomong-ngomong, hari ini kita makan apa ya? Aku lihat-lihat di Gojek, kok rasanya semuanya sama aja ya. Gak ada spesial di Bro Heaven. Hai. Aku gak peduli. Aku sudah punya Ciki. Hehehe. Kamu ini mah kagak kreatif. Masa setiap hari makan Ciki mulu sih? Hati-hati loh. Kalau Ciki suatu hari punah dari Bro Heaven. Tenang aja. Cikiku selalu ada di mana-mana. Makanya aku gak perlu takut ilah. Breaking news, pemirsa, baru saja terjadi kebakaran di seluruh kota Brookhaven. Itu semua terjadi karena satu orang warga yang lupa matiin kompor pada saat masak Indomie. Sekarang saya akan langsung pindahkan kepada saudara saya yang di sana. Halo. Iya, jadi memang sekarang Brookhaven sedang kacau sekali, semua tempat kebakar luar biasa. Dan tempat yang paling rugi itu ada di grocery karena hampir semua produk itu terbakar habis, termasuk semua stok Ciki selama 1 minggu. Iya. Ya ampun, Bang. Kamu tidak lihat berita itu? Waduh. Mon. Halo? Gimana ini anak? Ya ampun. Man. Ya ampun. Kira-kira si Momon gimana ya nasibnya ya setelah gak ada Ciki ya?